are now live. So, whoever is going to be joining this or watching this now or later, as is usual, hello and welcome. Today we're starting the fourth. I don't think it's actually the fourth game, but if we're going by the Sky arc and the other arc, like this is the next arc, the start of the next arc. I guess that I don't even need to guess. This is the next game. Yeah. Anyway, enough bullshit. We're starting Trails from Zero, or Zero no Kiseki. God. When I hear myself speaking Nihongo, I'm sometimes cringed out because my pronunciation is screwed, and sometimes it's beautiful. Like, why? Anyway, we are now up. The fact that my handle is forced with numbers now is just cursed, but whatever. And I suppose we're going to be live setting up the game as well, because I have not set up the loudness settings for the game, nor do I have the game up. I did set up some preliminary stuff for the game though. Some of them. Let's see. Is this loud? Doesn't seem that loud. Let's see. Actually, I guess that is a bit loud. Let's see, have I... Oh, that is loud, yes. Did it not save any of the settings? Huh. Well then, let's just... Okay. That should be fine. That should be fine. Mouse. Run ridge off. I don't care. I really need to make this. Oh, it logs. Okay. I think this is fine. Maybe a bit lower. Yeah, that should be fine. Let's see. Okay. Toggle. And that looks fine. Okay, that's that. Now let me get this. Let's see. Chat thing, not this. This. Okay, the game does not want to... OBS does not want to pick up the game. You'll have to see it. Let's see. Properties. No. Yeah. No. I guess then I need to switch to this. Do you actually capture the thing? Can you please work?
Well, this is a fun thing to start with. I haven't tested this, so that's what I get. Hook crate. I mean, that's clearly not picking it up. Okay. Let me just get this entire thing. Okay, so let's see. Chat is fine, timer is fine, the game is not being captured. We love to see it, we love to see it. Oh, if I switch to this? Nope. Anything? Okay, so that seems to work. Why does it work? I'm not sure why it works, but let's see. Window title must match, yeah. Okay. That seems to be fine. Okay, give me a second. I actually made it appear. Okay, let's test another thing then. We love scuff. We love scuff. Okay, that seems to be fine. Does it? And it instantly kills. Good. Just testing things in case of a crash, but I don't think this is going to be nearly as unstable as third was. Anyway, where's the thing? There's the thing. Let's cut. Should be up now. And now we can do this. And do this. We should be up now. Right, there is one annoying thing that I need to check. OBS yellow border remove. Well, I am seeing a yellow border
on the thing, but that doesn't seem to be that much of an issue. Nearly impossible in the first playthrough. Well, don't you say, don't you say. Or rather, you don't say, huh? Okay, what the hell are we starting with? I was expecting him voices to be louder. I'll need to fix that. Well, regardless. Intro. At the very least, now I don't need to care about the music being muted while I do the notes. So that's much easier on that end. Intro. A team of 4 enter some kind of ruins. The leader figure seems to be named Lloyd. Blue-haired girl is Teal. Okay. 時、空、幻。上位3属性が働いています。She says that in the ruin, the three higher elements are present. Time, space, and Hirage. Why is... 塔や総員と同じですね。Oh, that's this high-speed doll. Give me a second, I need to disable the sticky keys. Stop with the... Okay, thank you. She also mentions that it's the same as the tower and the temple. I'm so used to spacebar being the dialogue continue option that I will probably need to remap that. そう、やっぱりどうやらこの先は一筋縄ではいかないみたいね。Silver-haired girl is Ellie. ってことは、あの得体の知れない化け物どもが徘徊してるってことか。Redhead is Randy. やれやれ、ゾッとしない話だぜ。Okay. そうか。当然、敵による待ち伏せもあるはずだ。みんな、気を引き締めていこう。はい。Okay. Oh, that's cannot be used now. No, I. Okay, that does something. Ah, F is the menu. Can I... Not this thing. Confirm. Is spacebar taken for something?
does not seem to be taken for things, which is good. That just means that I can... Ah. What do you mean I cannot rebind this action? Excuse me, what? I guess I'm just going to use WASD case, even though that is... I suppose that is more... Is it gearing people up for the 3D change? Well... Guess I'll need to get used to the mouse thing. F. We don't have any... Okay, let's see. Level 40, Turin, blah blah blah. After Sky, this is kind of counterintuitive, but I think I'll get used to it soon enough. Also, voices, right? Not right. Let's see, can we exit? Probably not. Case. Tried to go back to the entrance. Lloyd said that we can't until we crack this case. Do we have anything in... Oh, that's just achievements. Okay. Now, I'm going to take a while to get used to the WASD control scheme. You can still use the arrow keys, but it is much more annoying in terms of pure... The flow is different. The control flow is different from the previous games, but that's fine. Okay, this looks broken. This also looks broken. This looks like... Huh. Oh, but that's... 地の底に続く縦穴。なんて大きさなのかしら。Is it still that silent? ここからの目測だと深さ500アージュってところか。Okay. Went further in. Found a big... No, big is an understatement. Huge hole that leads down and is Randy says that Randy assumes that it's at least 500 arch deep. There's also some red ominous fog swirling in the depths. やれやれ、こいつは骨が折れそうだぜ。Hmm?
夫？真っ青な顔してるわ。問題ないです。ただ昔いた場所のことを少し思い出してしまって。Tio seems uncomfortable in here. She says that this place brings her some unpleasant memories back. Whatever that means. There is no way, but I think that my sound settings got changed back to whatever they were at the edit things. No, that's fine. That just means that I'm not hearing. What are the sound settings like? I mean, that looks fine. I guess I'm just not recognizing my voice properly, which is fun. Anyway. 昔いた場所。そうか。共和国の生誕にあったっていう連中の拠点のことだな。Randy mentions the lodge on the Calvadian border where quote-unquote bastards were holed up. We're clearly missing some important context. はい、多分この縦穴は煉獄に続く読み字を見立てて建造されたんだと思います。Oh, fun. Just after the third where we literally went to Gehenna. Tia tells us that she thinks that the path is designed in a way to resemble the path to Gehenna. Fun. エイドスを否定する概念としての悪魔に近づき利用するため、そして彼らに供物を捧げる儀式を執り行うために。 Okay. 最低の連中ね。はっ、道理で神気臭い匂いがするわけだ。Huh. She also mentions that it's symbolistic? Is that even a word? Of renouncing faith in Hades and accepting the devil's power, whatever that means. だったら俺たちの仕事は一つだけだ。俺たちの道を開いてくれた人たちのためにも、そして俺たちの帰りを待っているあの子のためにも。Huh. その神気臭い幻想を叩き壊して日の光の下に引きずり出してやる。Huh. もう誰も辛くて悲しい思いをしなくて済むように。 Okay. ロイドさん。 Truly spoken like an MC. Truly spoken like a leader character. たく、熱血野郎と言いたいところだが。Also true. ま、今回ばかりはそいつに一口乗らせてもらうぜ。私も乗った。敵は全てを影から操っていた得体の知れない雲のような存在。でも今の私たちならきっと届くことができるはずよ。はい、絶対に負けません。よし、それじゃ行こう。クロスベル警察特務支援課所属ロイド・バニンクス以下4名。 Okay. Seems like the team's official affiliation is Crossbow Police Department Special Support Section.
we, I guess we are in Crossbow. Yes, we are in Crossbow. That actually was heavily implied by the stuff that was happening towards the end of third and SC and third, with Ren's departure to Crossbow and Estelle and Joshua going there, or rather being there at the Phantasma shenanigans. これより事件解決のため強制潜入捜査を開始する。Okay. 見つけて。Huh. Okay, I'll be honest, the yellow border is starting to trigger me, but I can't do much about that. Then we fade to black. We hear a girl calling, asking for us to find her. And we are... And Lloyd wakes up in a train. Okay. ここは Huh. そっか。おじさんたちに挨拶して荷物を送ってから列車に乗って、それであなた大丈夫？ I guess that was a dream, an oddly realistic dream, but sure. 目が覚めたようじゃな。うなされておったが、どこか具合でも悪いのかね。The old couple in front of Lloyd seems to have seen him have a nightmare of sorts. いや、ちょっと寝不足だっただけで、なんだか変な夢を見ていたみたいだ。はは、変な夢か。もしや色っぽい女子どもに迫られてあたふたする夢でも見てたかな。 What kind of a start is this? いや、そんないい夢じゃなかった気が。もうおじいさん、若い人をからかっちゃダメですよ。そうだ、眠気覚ましに冷たいレモネードでもいかが？凍らせたものを水筒に入れて持ってきているの。Aww. それじゃありがたく。ごちそうさま。冷たくてすごく美味しかった。お粗末様。しかしその格好、帝国人ではなさそうじゃな。The woman offered Lloyd lemonade to perk him up, and he drank it. Mandan. I see Mandan says that, judging from Lloyd's clothes, he's not Airbonian.
やはりクロスベル出身かね。うん。しばらく外国で暮らしていたんだけど、戻ってくることになったんだ。Lloyd's from Crossbow. He was abroad for a bit, but he's moving back now. そういうおじいさんたちもやっぱりクロスベル出身？もう共和国方面を旅行してちょうど戻ってきたところじゃよ。The old couple just finished a vacation at the Republic and are getting back now. しかしそういうことなら今のクロスベルを見たら驚くかもしれんな。そうですね。ここ2、3年で街並みも結構変わってしまって。They say that Lloyd might not recognize Crossbow now that he's returning. The city has apparently drastically changed since, or rather over the past 2-3 years. やっぱりそうか。実は最近何度か列車でクロスベル市を通り過ぎたんだけど、ずいぶん背の高い建物が建つようになったみたいだね。もともとクロスベルは大陸有数の貿易都市の一つじゃ。金融業も発達していたため諸外国から皆が集まりやすい傾向にあったのじゃが。According to the old man, Crossbow has always been the trade center of the continent. He also mentions that the finance sector has seen a lot of foreign investors putting their money in development lately. 一昨年の不戦条約以来、その流れが加速したようでな。Non-aggression pact. That probably is referring to the thing that happened in SC? Question mark? I think it's SC. Especially after the non-aggression pact. 莫大なミラの投資対象としてデパートやらオフィスビルやらが次々と建てられているのじゃや。いろいろ便利になったのはいいけれど、少し目まぐるしくなったわね。Well, that's modernization for you. 誰もがみんな時間とミラ儲けに追われるようになったというか。I don't like how accurate that is. あらごめんなさいね。せっかく帰ってきてくれたのに悪いこと言ってしまったかしら。いや、気にしないでよ。手紙でいろいろと聞いているし、それにどんなに変わったとしてもクロスベルはクロスベルだから。そう。若いのに分かっとるな。それに引き換え最近の政治家どもときたら、やれ帝国派だのやれ共和国派だな、利権争いばかり繰り広げおって。Old man seems to be tired of the new politicians in Crossbow that
also seems that they are divided between the Empire and the Republic. もはや信頼できるのはマクダイル首相しかおらんわい。He also mentions that you cannot trust anyone other than Mayor McDowell. おじいさん、おじいさん。ごめんなさいね。この人と来たら政治の話になるともう我を忘れてしまって。Okay. いや、勉強になるよ。外国でもクロスベルタイムズは取り寄せていたんだけど、実際に話を聞いてみないと本当のところはわからないから。おお、お前さんもクロスベルタイムスの愛読者か。多少ミーハーなところもあるが、なかなかいい記事を書く雑誌じゃろ。もう少し自治州行政の問題点に突っ込んでほしいところだが。なるほど。やっぱりいろいろあるみたいだね。Cutscene. Actually, I can't decide whether this is a cutscene or an actual render. 乗客の皆様にお伝えします。まもなくクロスベル自治州クロスベル市に到着いたします。Seems like we're about to arrive to Crossbow. リベール、レミフェリア各方面への定期飛行船をご利用のお客様はお乗り換えください。なお、大陸鉄道降車規約に基づき、当列車はクロスベル駅にて30分ほど停車させていただきます。Okay. エレボニア方面に向かわれる方は入国申請書をご記入の上、臨検官への提出をお願いいたします。到着のようじゃな。帝国軍人の顔など見たくもないし、とっとと支度をするとしようか。あれから3年。Old man does not seem to like Imperial soldiers. Poor Mueller. If he ever shows up. Lloyd mentions that it has been 3 years since something. セシルネートは何度か動力通信で話してるけど、兄貴、セシルネ。He says that he kept in contact with Cecile. God, why is this name so annoying to pronounce? Holy shit. Cecile. I give up. I give up. I give up. I just give up. Then pulls out a photo of him. And 2 others. 俺、やっと帰ってきたよ、クロスベルに。みんなで過ごしたあの街に。Okay. No. No opening. No opening. Prologue. Special support section. I will need to adjust the voices again.
I'll probably just make them nearly the max volume, I guess. Crossbow Station. Station Street. Oh, we have cars now. That's nice. Hey, うわー、ずいぶん様変わりしたな。デパートなんか完全に新しくなってるし。We get Lloyd gets out along with the Lloyd disembarks along with the old couple. Then we get to the central district. Central district. Probably. あれ、そっちの建物は去年オープンしたばかりのオーバルストアじゃよ。It seems like we have oval cars everywhere now, as well as orbally powered LED signs? Question mark. 最新の動力製品から動力車まで扱っておる店舗でな。Old man says that the Oval store opened only last year. 帝国製、共和国製、リベール製、エプスタイン製、すべて扱っておるぞ。Okay. はあ、大したもんだね。それに結構車も増えたみたいだ。3年前はほとんど見かけなかったんだけど。お金持ちにしか縁がないものだとは思うけど。Okay. 動力バスの本数が増えたのは正直ありがたいわね。南にある病院方面なんか30分ごとに走っているのよ。The woman says that the public transport basically runs everywhere in Crossbow. She mentions that there is a bus that runs to the hospital in the south every 30 minutes. へえ、それは便利になったね。そうか。3年でそこまで変わったんだ。Yeah, the question is, what is the time period exactly? Because 3 years is fine, but is it 3 years after the Phantasma shenanigans, or what? さてと、ここまででいいぞ。就職先に顔を出すんじゃろ。せっかくだから家まで運ばせてもらおうと思ったけど。あらあら、ダメですよ。せっかくの初出勤、遅刻でもしたらどうする？さあさあ、何事も初めが肝心じゃ。確かにそうだね。し
しかし戻ってきたばかりですぐ当てはあるのかね。東通りでよければ下宿先は紹介できると思うが。ああ、気持ちはありがたいけど寮が用意されているらしいんだ。送った荷物もそちらに届いているはずだよ。はは、そうじゃったか。私たちは東通りの外れの方で暮らしているの。It's like the couple lives near the end of the East Street. 何か困ったことがあったらいつでも頼ってらっしゃいな。ありがとう。落ち着いたら挨拶に伺わせてもらうよ。あ、しっかりな。それじゃまたね。Huh. Okay. あれ、 Oh. あの雑居ビルちゃんと残っていたんだ。確かクロスベルタイムズが入っていたはずだけど。Lloyd then notices a big building and is surprised that it's still there. He says that Crossbow Times used to be there. Judging from the context, it's probably the equivalent to liberal news. 懐かしいけどこの街並みじゃ浮いてるよな。The SSS sign is also visible on the door to the said building. Hmm. さてと、Officer Lloyd Bannings, you're assigned to the Crossbill Police Department Special Support section. Please report in for duty on the designated date. CPD HR Department. Okay. Lloyd then opens a Lloyd is supposed to be is supposed to report in for duty at the designated date, probably today, for his assignment at SSS. Oh, Special Support section. His full name is Lloyd Bannings. That's an interesting name, but sure. 特務支援課。警察学校のカリキュラムじゃ聞かなかった名前だけど、まだ制服も受け取ってないし、どういう部署なんだろう。まあいい。とにかく行けばわかるよな。さすがに警察の場所までは変わってないだろうし。よし、初出勤と行きますか。Are we actually getting some control now? Nope, not yet. クロスベル警察。前にも何度か訪ねてるけど、ここが今日から俺の職場になるんだな。さてと、まずは受付に挨拶しておこう。
Oh, we are actually getting some control now. Let's see what are we dealing with. We have an S-Craft. Tonfas. Okay. Striker uses blah blah blah. State map. Okay, what are we dealing with? Belgard Gate, Tangram Gate, Armorica, whatever the hell is here. Mines. Also, whatever the hell is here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 . Saint Ursula Medical College. That seems like the hospital thing. The south part makes sense. And there's the Michelin Resort, which is... I assume this is water. If this is water, that means that it's not really accessible by land. Not entirely inaccessible, but seems like it's probably going to be boat handled. Okay, fishing, ingredient event, tools. What the hell? Yeah, sure. Tactics. Okay. Level 3. So comparatively, we were dealing with level 40 on the intro. So that's fun. Right, let's not forget that I'm playing on Nightmare. Okay. It seems like we... entering the CPD building. Greeting the receptionist. Really? Ah. She's cute. I'll say that much. どのようなご用件でしょうか。いや、今日からここで働かせてもらうことになったロイド・バニングスと言います。どうかよろしくお願いします。あ、そうだったんですか。嬉しいです。一緒に働くお仲間が増えて。あれ？おかしいですね。今日新人の方が来るっていう連絡は受けていないんですけど。Well, that does not bode well. She says that there is no information about new recruits coming in today. Suspicious. その警察本部じゃなくて警備隊の方ではないですよね。She asks if Lloyd's sure that he wasn't supposed to go to the Crossbell Guardian Force instead. Seems like that's a different place from CPD. いえ、警察本部で間違いないと思います。一応警察学校の方で捜査官の資格をもらいましたし。Lloyd has earned detective qualifications from the police academy. 捜査官試験に合格されているんですか？すごいですね。新人の方で
珍しいですよ。 She was very surprised that he passed the detective exam, it seems. いや運が良かっただけですよ。それに今回試験を受けたのは自分だけだったみたいだし。またまた。でもおかしいですね。だったらこちらにも連絡が来てるはずですけど、どちらの部署に配属される予定なんですか？はあ、特務支援課っていう部署らしいんですけど。特務支援課？あれれ？そんな部署ありましたっけ？ Well, that's certainly not a good sign. She asks Lloyd what division he was assigned to. He mentions as a special support section, and she has no idea what that is. Good start. ないんですか？ちょっと待ってください。どこかでその名前を聞いたことがあるような、ないような。 She thinks she heard it somewhere, but she doesn't remember. This seems like a very fun first job. おお、来やがったか。セルゲイ警部。A man appears from the corridor and calls out to us. Receptionist calls him Chief Sergei. フラン、こいつは俺が引き取ろう。Seems like the receptionist's name is Fran. Also, it seems like Sergei is related to our shenanigans. うちの新人なんでな。Speaking of, which is confirmed literally next sentence. Apparently, special support section is Sergei's division. なるほど。警部が立ち上げた新部署の名前だったんですね。ああ、よろしく頼むわ。ま、半年も経たないうちに亡くなってるかもしれんがな。Oh, that's very confident. He's not even sure if the division is going to stay for longer than a year, than half a year. 特務支援課課長セルゲイ・ローダ。 Okay. Sergei introduces himself. He's Sergei Lu Chief of the Special Support Section. お前がロイドか。はい、ロイド・バニングスです。クロスベル警察特務支援課への。ああ、それはまだいい。着任報告をするのはまだ早いと言っている。Okay. ついてこい。他の連中を紹介しよう。Okay. Eh? He asks
Lloyd to follow him so that he can introduce Lloyd to the rest of the team. その頑張ってくださいね。いろいろ大変だとは思いますけど、ガッツがあれば大丈夫ですよ。激しく不安だ。Lloyd seems to have a bad feeling about this, and honestly, I can see why. This just sounds like... This just sounds chaotic. Okay. Oh, we see the team now. あら、おっと、おいでなすったようだな。We enter a room and a conference-looking room, and see the rest of the team, which matches what we saw in the intro. Okay. 待たせたな。こいつが最後のメンバーだ。おい、自己紹介。はい。あれ、先輩にしては顔ぶれが同じ新人？いや、それにしたってboy. 若すぎる子もいるような。おい、どうした？名前と出身だけでいい。すみません。ロイド・バニンクス。ここクロスベル市の出身です。 Okay. しばらくの間外国で暮らしていたんですけど、この度警察に入るにあたり戻ってくることになりました。Lloyd introduces himself to the team. これからよろしくお願いします。おお、真面目だね。おっす、俺はランディ・オルランドだ。Randy introduces himself. Randy Orlando. 趣味はナンパ、ギャンブル、グラビア雑誌の鑑賞ってところだ。He didn't mention his hobbies, which flirting with women, gambling, and reading spicy magazines is... I think Olivier would get along with this guy. Lecter too. 後でお前さんには俺の秘蔵コレクションからとっておきを貸してやるよ。Randy, please. Already. はじめまして、エリー・マクダエルです。 Wait a minute. Ellie then introduces herself. Her name is Ellie McDowell, huh? Same name, same last name as the mayor. Surely that's a coincidence. あなたと同じクロスベル市の出身です。She's also from Croswell. よろしくお願いしますね。 Okay. どうも、ティオ・プラトレマン自治州から来ました。 Oh. Tio then goes Tio Plateau
from Lemon. よろしく。 Aw, cute. よろしく。セルゲイ課長、特務支援課というのは一体どういう場所なんですか？自分も含めて随分若い顔ぶれのような。ま、いろいろあってな。ちなみに全員お前と同じく期待のルーキーばっかりだ。気楽でいいだろう。はあ。いいのかしら。ま、口やかましい先輩がいないってのはありがたいね。なんだこの状況。なんだか無性に不安になってきたぞ。こちらセルゲイ。おお、ご苦労さん。あれは携帯用の通信端末。そんなものまで実用化されているのか。Sergey then gets a call. Lloyd is surprised that Sergey has one of the phones, or more specifically, a portable comms device. ああ、了解だ。それじゃあ後始末の方は任せてくれ。よし、喜べルーキーども。この特務支援課がどんな仕事をするのか。Okay. これから素敵な場所でじっくりと体験させてやろう。I don't like the sound of that, but sure. ここは駅前通りの外れ。一体何があるのかしら。後始末とか言ってたが、まさか資材を片付けろとか言うんじゃないだろうな。ここから先はクロスベル市の地下に広がるジオフロント区画になる。Sergey then led us to the entrance to Geofront, a vast network of tunnels that run underneath Crossbow City. Okay. To begin with, why does Crossbow have the tunnels running under the city? 今からこの中に潜ってもらう。Seems like our first task is dungeon diving, or in this case, Geofront diving. 潜るって。おいおい、どういうことっすか？お前たちの総合能力および実践テストのためだ。Okay. Sergey says that this is basically a combat test. ジオフロント内部はそれほど手強くはないが、魔獣の類が徘徊している。Okay. それらを掃討しながら一番奥まで行ってもらおう。According to him, our task is to dispose of various monsters in Geofront while trying to reach the deepest section of the tunnels. Okay. なるほど。実践テストか。ま、それなら気が楽かね。ちょっと待ってください。テストはともかく、どうして魔獣の徘徊する場所にわざわざ入る必要があるんですか？警備隊じゃあるまいし。確かに普通は捜査官の仕事じゃないだろう。だが特務支援課に所属するメンバーは話が別だ。
はあ。ね、詳しい説明は後だ。まずはこいつを受け取れ。これは新型の戦術オーブメント。He then gives us an tactical augment each. へえ、ずいぶん洒落たデザインだな。第5世代戦術オーブメント、通称エニグマ。Theo chimes in by saying that these are enigmas, fifth gen battle augments. ようやく実戦配備ですか。ああ、財団の方から先日届いたばかりの新品だ。According to Sergey, the Foundation shipped them out a few days ago. Okay, that's detailed. お前たちの適性に合わせてすでに調整もされている。使い方はティオ、お前がレクチャーしてやれ。He says that they have been adjusted to the team's specific what's the lock key? Can I find the lock key? There we go. Aptitudes. Aptitudes. Then he proceeds to ask Theo to give us a lecture on how to use these. 面倒だけど了解です。新型用のクォーツはありますか？ねえ、少ないが受け取れ。それと肝心のこいつだ。He also gives us some quartz to work with and the key to Geofront A. それじゃあ一通り魔獣を相当したら本部に戻ってこい。細かい話はその後してやろう。おっと、ついでにこいつも渡しておくぞ。Then says that we should report to HQ after we're done, and also gives us the detective notebooks. This feels familiar. Okay.ちょっと課長。ああ、それドロイド。とりあえずお前リーダーな。Sergey then leaves, but before leaving, he designates Lloyd as the leader. 今のところ捜査官としての正式な資格を持っているのはお前だけなんだよ。Because he's the only certified detective in the team. Bruh. そんじゃ任せたぞ。I'm speechless. 押し付けられちまったな。でも
捜査官の資格を持っている人がいて心強いです。ロイドさん、よろしくお願いしますね。いや、呼び捨てでいいよ。見たところ年も近いみたいだし。そう？ちなみに私は18だけど。He leaves, then the team is starting to get more familiar with each other. Ellie's 18. なあ、それなら同い年だ。Lloyd is also 18. 俺は21だが堅苦しいからタメ口でいいぜ。Randy's 21. よろしくな、ロイド。なあ、それで君の方は14ですが、問題がTio's 14. Well, that's いやって14歳なんだ、見た通りの年ってわけか。驚いた。そんな若くて警察に入れるものなのね。いやいや、どう考えてもおかしいから。確か一般の警察官でも16歳以上だったはずだし。According to Lloyd, you have to be at least 16 to join the police force. 日曜学校も卒業していない子がどうして警察なんかに。正確に言うと、私は警察官ではないです。Tio says that she's not a police officer. Interesting. エプスタイン財団から出向したテスト要員ですので。She's a transfer from Epstein Foundation for testing purposes. エプスタインっていや、さっきの戦術オーブメントの。I think that's more impressive than being a police officer, technically speaking. そう。ここ数年、クロスベル氏が財団と協力して大規模な計画を進めているのは聞いていたけど。動力ネットワーク計画ですね。Ellie and Tios talk about the cooperation between Crossbell City and the Foundation for the Obel Network project. そちらにも少しは関わっていますが、私の出向目的は別にあります。これです。それはShe says that it's somewhat related, but her actual purpose of transfer is different, and then she shows a staff? Question mark? 機械仕掛けの杖。オーバルスタッフと言います。And she says that it's Tio says that it's called an Obel staff. この新武装の実践テストのため、私は財団から出向しました。I see. That makes sense. She's a transfer to test the staff's effectiveness as a weapon in real combat. ロイドさん、ご理解いただけましたか？ She has an attitude. She seems to have an attitude that I can get behind. ちょっと待ってくれ。もしかして
その杖を使って君も戦うのか？ Yeah. 捜査官の資格があるのに随分察しが悪いんですね。Oh, she's sassy. We love it. 実践テストのために出向したと言いましたが、まあまあ、ここで揉めても仕方ないぜ。Damn it. She's sassy. We love it. この先のジオフロントってのがどれだけ危険かは知らないが、まずはあのおっさんが押し付けてきたミッションをクリアすることを考えようや。そうね、納得できないことも多いけど。わかった。すまないティオ。気分を悪くしたら謝るよ。Aw. 別にあなたの反応は常識的だとは思いますから。ところで私の武装はこのオーバルスタッフですが、皆さんの武装は何ですか？ Theo then asks. Everyone asks the team what weapons they use. ああ、それじゃ俺の獲物はこれだよ。こいつだ。それは警棒の一種。 Tonfas? I believe that's what those things are called. トンファーか。東方で使われる武具だな。殺傷力よりも防御と制圧力に優れているらしいが。Lloyd uses Tonfas. Tonfas. なるほど、警察官らしい装備ね。いろいろ試してみたんだけど、これが一番しっくりきてね。で、エリーとランディの獲物は？私ははい、動力銃。少し古いタイプですね。Ellie uses an oboe gun. ずいぶん綺麗な銃だな。競技用に特別にカスタムしてもらったものよ。An older model that was made for marksmanship competitions. 旧式だけど狙いの正確さは期待してくれてもいいと思う。Okay. お、自信満々だね。そんじゃ俺はこいつだ。こいつだ。それはずいぶん大きな武器だな。中世の騎士が使っていたハルバードみたいな形ね。財団の武器工房で見かけたことがあります。動力を衝撃力に変換するユニットがついていますね。ああ、スタンハルバードだ。And Randy uses a stun halberd. ちょいと重くて扱いにくいが、一撃の威力はなかなかのもんだぜ。なるほど。ティオの杖がどういうものかはわからないけど、魔獣との戦闘になったらバランスよく戦えそうだな。確かに。まあそのあたりも考えて俺たちを集めたのかもしれんな。あのおっさんとぼけた顔して結構したたかそうだったし。He says that to begin with, Lloyd says that we should make a pretty good that the current team makes a pretty balanced one. And he says that while Sergei might look laid back, he's pretty serious. そうですね。私のオーバルスタッフの性能はおいおい説明するとして、先ほど支給された戦術オーグメントの性能を説明しますか？Sure. ああ、
了解しました。一般的にオーブメント、照明や冷暖房などの日用品から戦術オーブメントとは、これを今回支給されたのは、エプ従来のものと同じくクオーツ、セプチウムのかけらからさっき課長にいくつか渡されて、ええ、それを、そしてクオーツをセットした魔獣の種類によっては、だから魔獣との戦闘になるほど、魔獣と戦う。遊撃士協会や警備隊でも採用されてるくらいだしな。あとは戦術オーブメントは個人の特性に合わせて調整されているので、持ち主によって構造が異なるんです。人によって属性限定のスロットやスロットを結ぶラインの形が違うはずです。Okay. まあどこが違うのかは後で見比べていただければわかるかと。オーバルアーツの詳しい使い方は実戦で覚えた方がいいでしょうし。おかげでよくわかったわ。ありがとう、ピオちゃん。どういたしまして。てか Aw. 新型って言っても昔のと使い方はあまり変わらねえみたいだな。ええ、旧タイプの使用経験があれば今まで通りの感覚で扱えるはずです。どちらかというと今回のバージョンアップは別機能の追加が主ですし。別機能って？まあ現時点では関係ないのであまりお気になさらず。While explaining the augments, Theo mentions that the enigmas have a new function, but she says that it's not important for our current task. それよりもああ、そうだな。とりあえずジオフロントに入る前に戦術オーブメントの準備をしておこう。課長に渡されたクォーツをセットして、それから中に入るとしようか。ええ、そうね。んじゃとっとと支度するとしますか。Oh, we already got an achievement, huh?よし。Burn 100 delay. Analyze. Okay. Ether Buster. Line. Doesn't explain what size of the line, but I assume it's big. Recovery L triple. Okay, so Ellie seems to behave in the same way as Chloe, if I had to compare. Attacker, caster slash healer, tank, question mark. Let's see. I assume we, yeah. 任せて。任せてくれ。
First, let's do the thing. 俺の番だな。 Then what do we have here? Confirm field. Really? Right, did we have startup logo? Ah, this one. There we go. I will probably skip the technicalities of the gameplay that basically is the same from the previous games. Enter to the geofront. 話には聞いていたけど、こんな場所が都市の地下に広がっていたなんて。おお、たまげたな。中世の地下水道あたりが残っている場所かと思ったが。データベースの記録によると、20年前の都市計画と同時に建造が開始された場所らしいです。Theo says that according to database records, the geofront's construction started around 20 years ago. At around the same time, Crossbill went into large-scale urban planning. 上水道、下水道、ゴミ処理施設に加え、動力ケーブルや各種プラントなども後から増設されたようですね。いや、これは確かに予想外の場所だったかもしれない。しかしこの上は確か中央広場あたりになるんだよな。その下に魔獣が徘徊しているのか。普段は封鎖されているため都市に現れることはありませんが、たまに工事現場の作業員の方々が襲われて怪我をすることがあるようです。ですが現在警察の方では対処しきれていないみたいですね。そうか。そのための特務支援課ということかしら。According to Theo, police is too busy with whatever to solve the problems, the monster problems in the geofront. Ellie assumes that this might be one of the reasons why SSS was created. ま、それならそれで分かりやすくていいけどな。状況は分かった。捜査官の役目かどうかはともかく、必要な仕事であるのは確かみたいだ。テストであるかどうかは別にして、きちんとやり遂げておこう。おお、真面目だね。でも確かにそうね。一つ一つ基本を確かめながら確実に進んでいきましょう。了解です。Okay. That's closed.
I mean, tactically, I can control this just using the mouse. I'm not going to repeat the same thing that I ended up doing in SC and skipping the tutorial and then missing some of the actual tutorial-based enemies and whatnot in the logs. Then again, in the third I didn't even care that much, but sure. 早速おいでなすったな。あれが魔獣。このメンバーでの初実戦だ。慎重に確実に仕掛けよう。Okay, so encounters. Press the assigned button to attack enemies on the field. Attacking from behind will stun enemies, stopping them for a short time. Battles can begin in one of 4 ways depending on how the enemies were encountered. Walk into stunned enemy. Max advantage strike first increase. Okay. Walk into enemy from behind. Advantage strike first. So now we have actual weapon attacks to help with things. Walk into enemy from the front. Standard. No effect. Enemy walks into blame from behind. Enemy advantage. Okay. And note, if your level is significantly higher, your field attacks will instantly defeat enemies. Okay, that's good. Do we get the rewards? かかってきなさい。任せてくれ。 Turn bar. Mina, 一旦引くぞ。ダメか。私の番ね。みんな撤退しましょう。回り込まれた。さてと、Really? 撤退を開始、データ収集を中断します。せいはっ。 Okay, now we're よ cooking. し。一気に行くぞ。わかりま Now let's see, where do I put the chat for it to be good? Okay, give me a second. Let's anchor that here. Yeah, that should be fine. I think, at least.俺の番だな。よし。やっはっ。任せて。私の番です。そこです。任せろ。任せてくれ。みんな一旦引く Do ぞ not.。やっと。さてと。よかった。 We also have an XP multiplier that's very good for grinding. Given what I see currently in the support members, suggests that we are going to get more people in the team at some point. Huh. Okay. よし。そこまで手強い相手じゃなかったみたいだな。でもこれでお互いのスタイルもなんとなくつかめたわね。ティオちゃんのオーバルスタッフの性能はちょっと驚かされたけど。確かにあの杖から放たれたのはやっぱりアーツの類なのか。ええ、そうなりますね。通常のアーツと違って外す可能性はありますが、駆動時間なしに
近距離のアーツを発動しているのと同じ効果です。そうなるといろいろと戦術に幅が出そうだな。Seems like that Theo's staff is basically instant art damage in weapon form that can miss like an actual weapon. そのための新装備です。それと私がつけているこの強行ですが、オーバルスタッフと連動して一種の防御フィールドを展開する働きを持っています。Okay. 見た目より打たれ強いので前に出ても問題はないかと。 Theo wants to be the tank, huh? She also says that due to systems in her breastplate connecting with the orbital staff, and was it this one? J. Protective field, increasing defensive capabilities. She gets a protective field that increases her defensive abilities, so she can act as a tank if necessary. なるほど、まさに最先端の装備ね。ま、せいぜい頼りにさせてもらうとしようかね。女の子を矢面に立たせるのはちょっと。Lloyd. ジロリ。Tries to not. Theo is all I can really say. いえ、な。Okay, I do need to remap this. There is no way. Let's see. Can I remap this if I go to the title? Why? What do you mean I can't read? Do we have anything for a space bar? Do we have anything for... Okay, that's E. E or... Why? F. Okay, that should be fine. Yeah! Okay, this actually allows me to just do things on keyboard. Because that is more efficient. Also, is there anything for...
Is there anything for R? There is something for R, but honestly that's not going to be used. Instead let's put that. What? R. That's not here. Oh, that's where that is. Guess it's not R then. Numbers. Do we have any? Okay, we do have numbers for that thing. Guess that thing is not binded then. Okay, that works. No chest messages? おっと、ああいう魔獣には武器での攻撃みんな通常ええ、了解です。先生可能始めましょう。俺の番だな。エニグマ駆動。私の番ね。エニグマ駆動。行くぜ。さてと。Ah, okay. ドライブ開始。I will also need to bind the other I key to the same key. やあ。さてと。That's quite a bit of damage. エニグマ駆動。俺の番だな。私の番です。See. Okay, so that's 任せろ。 pretty good damage. エニグマ駆動。やっ。Okay, I can see the issue. So Tio's weapon deals おととい来やがれ。 same damage as odds. Oh, more damage than a physical attack, but less damage than actual odds. So that's pretty good. It's going to take me a while to actually get used to this control flow, but it's fine. Okay. Ah, a big Yosh. mosquito. 今度はクラフトを使って戦ってみよう。アーツと組み合わせれば戦術の幅がかなり広がるはずだ。ええ、やってみましょう。俺様の必殺技で派手に決めてやるぜ。調子に乗って怪我しないようにね。
chest. No, well, let's handle this first. みんなチャンスよ。あいか行くぞ。 Mm-hmm. The usual. せいはった任せて。スキャイシュート。はい。分析を開始します。情報を入手しました。おっしゃ Oh, that's just beautiful. At least these things don't stack. Oh god, that does not bode well. Ellie down. そんな。 Everyone down. すまない。マジかよ。みんなピンチです。撤退をデータ収集を中断します。 Well, that's a very good start. I assume that's probably going to be. Oh god, that the autosave is that far back. Oh sweet hell. Wait, which one? No, this one. Okay, so there's 5 autosaves. Are we working Yeah, we're working just before this, it seems. よし今度はクラフトを使ってアーツと組み合わせれば。ええ。俺様の必殺はやっはっ Guess we're not getting any chest messages. かかってきやがれ。行くぞ。 I mean, back when I played this when it wasn't actually fully properly translated, that was quite a while ago. I don't think the chest messages were actually translated, but that was technically a fan translation, so it wasn't probably as important as the actual game to translate to get the chest messages. Well, I'll say one thing. えいっと You go in there. You go in there further. はい。分析を開始します。情報を入手しました。俺の番だな。はあ、くらいな。さてと。 Okay. えい。よし えいはっ 私の番ね。そこ。 Oh shit. This is going better though. Assuming the crit doesn't KO anyone. 任せろ。はあ、くらいな。行きます。そこです。任せてくれ。やっりゃ Okay, one left. 任せて。
Nice. よかった。 That honestly could have gone much worse, and it did go much worse before I reloaded. Huh. Okay, let's see. Sepet, we love to see it. Oh! Chest messages, we love to see it. Assuming they are not baiting, and... おっと、まだ嫌がったか。ちまちま戦うのも面倒になってきたな。なら S クラフトを使ってみようか。 S クラフトや S ブレイクを使えば大抵の魔獣は一撃で倒せるはずだ。 CP が100を超えると使える大技ですね。了解です。私は回復系の S クラフトを持っているから危なくなったら声をかけてちょうだいね。みんなチャンスよ。了解です。任せてくれ。せいディア。行くぞ。さあ行くぞ。 Okay. 任せて。行きます。ター。任せろ。はあ、くらいな。 Oh, they heal. That's not very nice. さてと。分析を開始します。情報を入手しました。よし。 Okay. やディア。任せろ。はあ、くらいな。 One down, one left. 私の番です。任せて。さあ先を急ぎましょう。 Nice, we actually got the level up. And that healed everyone, so that I don't need to go back. Do we have no chests here? No. こんなところに。上はマンホールのようですね。データベースには記載されていませんが。Found a ladder up to the street level. Theo says it's not in the database. なんで開きっぱなしなんだ。さあ管理している視聴者が閉め忘れたのかもしれないわね。後で連絡を入れておいた方がいいかも。そうだな。 Huh. Okay. せいと。行くぞみんな。俺の番だな。せいはっ。さてと。タさてと。俺の番だな。甘いってろ。 Oh, we have counters. That's nice. まだまだいける。 Actually, I guess that also means that misses are now going to be penalized. Even worse. Even worse than just missing, you can get countered. Oh boy, I can already see annoyances happening. Okay. さてと。 Do not. 行きます。行くぞ。任せて。 Stop. Stop.
バックを取られた。気をつけろ。了解です。任せてくれ。せいはっ。私の番ね。はい。行くぜ。甘いってろ。私の番です。そこです。はあ、これで一安心です。I wonder what level would be safe to get through here. Oh god, we're already at 2 hours. We're not getting through the prologue this stream. Just a general assumption, we're not getting through the prologue this stream. Okay, an elevator. Down we go. 2 paths. Which one is the correct one? Which one is the wrong one? That goes somewhere. That also goes somewhere. よし、上げていこうぜ。Well, F you then. 撤退を開始し、データ収集を中断します。Okay, we have this thing and we have that thing. Shite. Well, just turn around, please. There we go. よーし、一気に行くぞ。はい、チャンスだ。Oh, a team rush. Simultaneous attacks, team rush. Bonus appears. Huh. Okay. Let's see what this. 畳みかけるぞ。わかったわ。はい。そこです。Not very helpful. 行きます。エニグマ駆動。おっしゃ。それ。おっしゃ。いい感じだぜ。 Oh, that's some good buff. Good EXP multiplier. Honestly, I don't think that we are even finishing this dungeon. The following chest messages were written in an organic cage-free environment. Huh, you don't say. みんなチャンスよ。 チャンスだ。 So that just hits everything. Let's see how effective this is on normal enemies. Oh, that's much more effective. That is much more effective. これが俺たちの力だ。 We also seem to have some enemies in the bottom floor. Okay. みんなチャンスよ。はいか。ええ、そこ。任せてくれ。セット。ここだ。 Extra EXP chance, I'll take it. はい、わかったわ。了解。おっしゃ。いい感じだぜ。Detective combat. Let's see. Both of these I need to analyze further, I guess.
I need to remap that. Input, configure. Which one was it? This thing. Not cute. This one. And then we have this. Shit. There we go. よーし一気に行くぞ俺の番だな Okay, no team rush, that's fine. 任せて。任せろ。ま、こんなもんかね。よーし一気に行くぞ任せてくれやっと今だわみんな。 Oh, that's going to be overkill. なんとかなったわね。 Overkill, we love to see overkill. Okay. Blatant theft, you say? Exploring further, we hear a voice crying. この声は子供の泣き声。おいおい、どういうことだよ。確かジオフロント内部は封鎖されてるんじゃないのか。私に言われてもあくまで公式的にそうなっているだけの話です。According to Teal, officially the public should not have access to Geofront. 話は後だとにかく一刻も早く鳴き声の主を探してみよう We also see a big chest here. Aww. どうしようこのままじゃ Found a kid in the vents. おーい誰かいるのか誰よかったこんなところにいたのか大丈夫かいどこか怪我していないかうわあらら。安心した途端気が緩んじゃったのね。ロイド、私が代わるわ。よしよし、怖かったね。もう大丈夫だからお姉さんたちがついてるからね。外にいた怖い魔獣はお姉さんたちが退治したわ。ここは暗くて狭いから一旦外に出ましょう。さあ抱っこしてあげるからしっかりと捕まっていてね。大丈夫です僕もう立てますから Aww. そっか。男の子だもんね。Ellie seems to be good at handling kids. 名前はなんていうのかしら。アンリって言います Kid's name is Henri. 鮮やかなもんだね。それでアンリ君、どうしてこんな場所に？鍵がかかってたはずだけど、どこから入ってきたの？その僕たち中央広場の鐘のある場所で遊んでて He's not alone, is he?
そこにあった蓋を開いたらはしごがあるのを見つけて。 Ladder, huh? He was playing with someone else and near the big bell in Central Square and ended up finding the hatch to Geofront that we found earlier and opened it. それでなるほど、あのマンホールから入ってきちまったわけか。あの入り口はデータベースに追記する必要がありそうですね。ちょっと待った。僕たちっていうことは他の子も一緒に入ったのか？はい、友達のリュウが一緒に冒険してみようって。 Oh, for the love of. His friend Ryu said that they are going on an adventure. でも途中で怖い魔獣に見つかって逃げてるうちにはぐれちゃって。 Seems like monsters chasing them ended up separating them. そうだったの。ねえロイド。そうだな。Given that the monsters are here and we have not reached the depths, there's probably more monsters in there. And if he got separated, then if we return for now with Henri, we're probably going to return to a pile of bones, so to speak. So we're searching for the other one. 時間がない。 Yep. この子と一緒に奥まで行こいいんですか？その子を先に脱出させなくて。一旦二手に分かれて捜索を続けるって手もあるぜ。とにかく一刻を争う。いきなり戦力分散するのもあまり得策じゃないだろう。エリー、この子の守りを頼んでいいか？ええ、任せておいて。もし魔獣と戦闘になっても私がこの子に近づかせないわ。Ah, boy. アンリ、これからお兄さんたちは君の友達を探しに行く。ここにいたら君も危ないからできればついてきてほしいんだ。どうだい？僕、リュウのことが心配だし一緒に行きます。 Aww. よし、いい子だ。護衛対象を守りながらの捜索だ。今まで以上に慎重に進んでいくことにしよう。ええ、了解です。そんじゃもう一人のわんぱく小僧を探すとしますか。This just reminds me of the prologue in FC. Let me just get this handled. Lighter. Given the chess response, it is likely that we had no other choice to begin with. We're taking Henri with us while searching for Ryu. Too risky to leave Ryu for unattended for any longer, since we haven't cleared out all of the monsters. For the love of... 先生可能。
始めましょう。今だわ。みんな行くわよ。敵続けてくるわ。私の番です。そこです。任せてくれ。せいはっ、任せろ。はっ、おっしゃ、いい感じだぜ。Okay. Double battle, so we can chain battles. Also important to know. Let's see, what are we even dealing with here? Single craft god. Let's see. Select. Oh boy. Lunar Crease. Hollow Sphere. Avalon Gate. We no longer have AoE, entire AoE for time and for time, fire, and earth. Space as well, but space has dark matter with area L, large area, so that should be fine. And we have upgrades to Mirage Arts and an entire rework for water and wind arts. Water is now only handling single target heals and revives. Meanwhile, wind handles AoE healing. There's no more immunity. There's only Craft God slash Art Reflect. Okay. Capricorn Gem Ingenuity. Septium Vein. Cooking. Okay, that's interesting. Leo Gem, that feels useful. That feels very useful. Of course, that's probably going to be in the later game, if I had to guess. Evasion plus 15. We're just... I actually didn't pay attention to the stats. I'll need to check that. Or likely to run away.
West, Gemini. Biscuit's gem seems to be useful. Accuracy is important, I'd imagine. Heaven's Eye, that's fine. So, excuse me, what the hell is the solar gem? Absorb earth, fire, water, and wind magic attacks. What? That sounds so overpowered. Let's see. Formation, detection. Bewitch. With a solar and a lunar gem, you are basically immune to mana, to odds. Okay. Bravery badge, information, spirit badge, septium vein, gladiator headband, strike. Seems like that's okay, whatever. Justice coin, accuracy 10, death blows, ingenuity, glad belt, grail locket, Aquarius gem. Seems like a lunar gem is going to be very end game. Fishing notebook. Combat notebook. Cooking. Triple cancel. 3 items, 7 rush. Overkill. Defeat an enemy by dealing 5 times its remaining HP worth of damage. So that's why that thing is that battle ability, that tactical bonus is easier to get when the enemies have less HP left. Vanquisher, Unscathed, Immovable, Vengeance, Support finish. That's halved, normal, doubled, agility. Oh, so complete immunity exists, but you cannot get it. Huh. Huh. I'm definitely not delaying things. Definitely not.
Where did I come from? Here? Nope, that does not. I think I came from there into here. Nope, I came from there into here. Oh, that looks foreboding. That does not look ideal. And it does not see. Okay, I can actually respawn enemies. That's good. よっしゃちょろいぜ。敵出現めんどくさいです。 Why are you coming forward? 行くぞ。やっと。さて、へい。よっしゃま、こんなもんかね。敵接近注意してください。 Do not. No. ごきげんよう。 You really can't aim, Ellie, can you? 始めましょう。よし。えいっと。 Oh, really? Yep, I guess that was the case. お願いします。 If you miss the whatever bonus you had is going to hit you back. So if you miss on a death blow, you're screwed. That sounds like a very fun idea. みんなチャンスよ。大丈夫です。任せて。 Okay, fine. I'll just do this then. 行くぞ。それ。 チャンスです。皆さんお願いします。 Nice. データ収集終了しました。 I wonder what level I should be to actually comfortably deal with things here. 行きます。へい。 Oh, Tio is useful for the ambush thing. チャンスよ。大丈夫です。チャンスだ。よし、畳みかけるぞ。任せて。はあ。俺の番だな。エニグマ駆動。はい。そこです。やあ。さあ、先を急ぎましょう。Okay. I'm starting to get used to the controls. I'm probably going to end up grinding here, though. We're not remotely finishing this on this stream. データ収集を開始します。私の番です。ター。行くぞ、エディア。私の番。そこ。行くぜ。よし。よし。もう大丈夫だ。
こです。ター Stop following me, damn it. そこです。 There we go. 先生可能始めましょう。チャンスだ。よし畳みかけるぞ。まだまだいける。616, that's pretty good, pretty close. すみません。今は言っても仕方、それより早く。速攻で蹴りをつける。任せてくれ。 Rush. えい、 That's pretty nice. 任せてくれ。えいと。さた任せろ。 Nice aim. ま、 Nice こんな aim, もんかね。 Ellie. Good thing that that thing can't deal range damage. へいへい。よーし一気に行くぞ。私の番です。タ Oh, that's just perfect. チャンスだ。よし畳みかけるぞ。ー OK です。おう。ディア That's going to be like Yosh. 40 XP. 上出来だ。 I actually guessed that right. Which also gives me recovery. もらったぜ。やっはっ。任せろ。さてとそこ。私の番です。そこだ。はい、そこです。俺の番だな。えはっ。私の番ね。任せろ。行きます。Now we also know how long the よっしゃ。 debuffs 俺の last. 番だな。やや。そこだ。私の番、そこです。データ収集終了しました。 7 EXP now. そこです。そこです。そこです。ターそこです。 They're still not done. ターそこです。そこです。 This is actually kind of fun. へい。ターよっしゃ。畳みかけるぞ。オッケーです。チャンスです。皆さんお願いします。敵集団撃破しました。 80 XP for that. And that's with the boost. That's with the boost, essentially meaning that 21 at level 3, if I had to guess. And we are like level 5 at this point, so it's lower. The highest the XP gain seems to be from the slime. Well then. Seems like we cannot exit, which means that resetting requires me to probably go through the elevator. T1 speed up running is kind of cute. She just shimmies. So こです。さあ始めましょう。よし。えいはっ。私
のそこです。さて、行くぜ。行くぞエディア。任せて。よかった。 6 EXP from that thing at nothing. At no EXP boost. そこです。もらったぜ。行くぞみんな。Shite. 俺の番だな。とそんじゃあまたな。そこです。よし、あげていこう That's ぜ。 honestly not that bad. I say as Lloyd gets attacked. せいディア。さて、そこです。任せ。おととい来やがれってな。They are going to stop eventually. Eventually. Yeah? No? Hey. Well. Come on. There we go. よーし一気に行くぞ。行くぞえいディア。はい。へい。今だわ。 Oh, that's just nice. みんな、行くわよ。了解。はいさ。敵、続けてくるわ。That's not nice, however. みんな。俺の番だな。I assume we have a single one. ありがとう。よしセット。よっしゃー。さてと、良いデータが取れました。 That actually gives me enough to get around this. Lloyd's S-Craft is probably not the most ideal thing. It's single target. Let's see. Well, here goes nothing. Reached the deepest section. Found Ryu as well, it seems. Bruh. Honestly, fair. Let's see. He's being surrounded by slimes. Let's draw their attention because we are a nightmare. If the thing hits, if the monster hits the guy once, we're going to have a game over. エリー、奴らの注意を引きつけてくれ。わかった。
that's not all of them, but it's なん going と to か be 注 work. 意をそらせたみたいです。よし This is what I meant. This is what I went. This is what I meant. Okay, let's see. What are we dealing with? Well, technically this works. Let's see. ガンナーモード起動します。オーバルドライバー出力最大エーテルバスター。 I was right in conserving that. よっしゃ Because now we can deal with this one fairly peacefully. Just don't get frozen, Randy. Yosh. Just don't get frozen. セット I assume these things are the same. 行くぞ Yeah, it seems like they are the same. えいでや They are just marginally chunkier in terms of HP. 私の番です。よっしゃ私の番です。そこ Stop coming near them. さてと、 Okay. 敵集団撃破しました。 I'll take that. Oh, maybe we are going to finish this. We drew attention. We drew the slimes' attention and saved Ryu. なんとか片付いたわね。さすがにちょいと手こずっちまったかな。疲れました。 Aw. びっくりした。リュウ、大丈夫？怪我とかしてない？全然平気だぜ。 Oh. I don't like his attitude. それよりお前も無事で本当によかったぜ。お前どんくさいからな。俺が助けてやんないと魔獣に食われちまうと思ってさ。 Says who? You were the one who was surrounded by slimes, for the love of. よく言うよ。 Yeah, speaking 自分だっ of. て魔獣に食べられそうになってたくせに。 Speaking of. 大体今度だって竜が入ろうって強引に。何言ってんだよ。最初にジオフロントの話をし始めたのはお前の方だろ。 Oh, now they're blame shifting to each other. だからって本当に入るとか言い出すなんて。はいはい言い争いはそこまでだごめんなさい。へえ。兄ちゃんたち初めて見る顔だね。結構強いみたいだけど新人の人たち？たく調子のいいガキンチョだな。助けられたんだったらまずはお礼を言うのが先だろう。へへ。まあ助かったよ。たださ、兄ちゃんたちちょっと手際が悪すぎない？死ぬかと思ったよ俺。 We save your ass, and this is how you speak. とにかく一度外に出るとしましょうか。そうですね。どうやら終点みたいですし、一応セルゲイ課長の課題もクリアしたことになりますね。そうかまこんなハプニングがあるとは思ってもなかったけどな。According to Teo,
this is also the end of the sector, so Sergei's task is also done. そんじゃガキどもを送ったら警察本部に戻るとするか。どうしたんだ？あのさ、兄ちゃんたちってやっぱり新人なんだよな。ああ、しかしよくわかるな。制服だって着てないのに。制服？お兄さんたちギルドの人じゃないんですか？ Oh. Seems like the kids thought that we are from the guild. え？ギルドってブレイサーギルドのこと？ギルドって言ったら他にあるわけがないじゃん。で、何？本当に遊撃士じゃないの？いや、俺たちはクロスベル警察に入ったばかりの新人だけど。警察の人間？ Oh god, their tone is in such disbelief. 嘘だ！どうして警察のおまわりがこんなところにいるんだよ。 What the hell is police like in Crossbow? They are in complete disbelief about us being part of CPD. Bruh. ああ、任務の途中で君たちを見つけたってわけなんだけど、でもそんなに不思議なことか？だってさ、警察のおまわりって言ったら腰抜けって有名じゃんか。I have to say, he has balls to call police cowards in front of police. Ryu just said that everyone knows that police are cowards. Sweet haters. Holy. Kid has balls. え？態度も横柄な割に何の手助けもしてくれないって父ちゃんが言ってたぞ。いざという時は遊撃士の方が何十倍も頼りになるって。 Seems like the reputation of police is at rock bottom in Crossbow. やっぱり竜、失礼だよ。いくら警察の人だって僕たちを助けてくれたんだし。そうだけどさ、せっかくギルドの新人に助けてもらったと思ったのに。いろいろとあるみたいだな。おい、まずいぞ。えWhile we were talking, seems like we are being surrounded. Oh, that's a big one. なんだこいつは。なんて大きさ。まずいです。背後の扉はロックされています。おい、どうするつもりだ。まともにやっても今の装備じゃ勝ち目はねえぞ。分かってる。ここは俺が引きつけるから、みんなはなんとか脱出してくれ。ちょっと正気ですか？この状況じゃそれしか方法はない。ランディとエリーでその子たちを抱きかかえて、とにかく隙をついて逃げろ。それしかねえか。そんなに。やれやれ。A huge ass slime drops from the ceiling. From above. Lloyd's willing to tank it to protect the others and tells them to
take the kids and run. But then we hear a voice. 自己犠牲も結構だが、少々短絡的すぎるな。Sword guy. Oh. Man's a sword guy. Jumps from the upper part and cuts the slime into pieces. He just styled on us. He just styled on us. 信じられない。見えませんでした。すっげー We just saved you and you already... I give up. I give up. Our reputation is shit. That much I have understood completely. すげーすごすぎるよアリオさん。うわ Arios, huh? いいもん見ちゃったな。ありがとうアリオさん。でもどうしてここに？ああ、広場のマンホールに子供が入っていくのを見たという知らせがあってな。しかし無茶をする。もしものことがあったらどうするつもりだ。その悪かったよ。ま、無事ならそれでいい。もう夕方だ。とっとと出て家に帰るぞ。わかりました。どうした？お前たちは戻らないのか？ああ、そうですね。一緒に戻らせてもらいます。ならグズグズするな。先ほどのようなこともある。最後まで気を抜かないことだ。Bruh, he also lectures us? なんていうおっさんだよ。まとってるオーラが尋常じゃないというか。腕前の方も普通ではありませんでした。一体何者なんでしょう。そう、あの人が。お嬢、知ってるのか？Mademoiselle. 名前くらいだけどね。というか、なんで私をそんな風に呼ぶのかしら。いや、なんとなくノリで。それで何者なんだよ、あの凄まじいおっさんは。ええ、多分アリオス・マクレイン。Seems like Lloyd and Ellie know who he is. Arios MacLean. クロスベルタイムズで何度か読んだことがある。遊撃士協会クロスベル支部に所属する最強の永久遊撃士。He's an A rank bracer that operates in Crossbow. どんな依頼も完璧にこなし、市民から絶大な信頼を得ている。クロスベルの真の守護士。He does every request to completion and has earned the citizens' trust. People call him the Guardian of Crossbow. 風の牽制、アリオス・マクレインだ。Of course he's a Divine Blade. Divine Blade of Wind, Arios MacLean. Is this the Cassius of Crossbow?
the way he's styled on us is the exact same way, pretty much, Cassius styled on Estelle and Joshua in FC Prologue. Shit. Shit. Journals are already here. We exit the Geofront and and Crossbell Times seems to be already here in some form, if I had to guess. アリアスさん、またしてもお手柄でしたね。ずさんな市の施設管理のもと、危機に陥ってしまった少年たちを鮮やかに救出した手際の良さ。最新号にバッチリスクープさせてもらいますから。Ignoring the fact that we actually did most of the work in the most technical sense, but sure. すげえ！俺たち雑誌に載っちゃうの？でもそれってなんか嬉しくないような。グレイス、あまり騒ぎ立てないでくれ。Her name is Grace and she's taking pictures for a scoop already. 確かに市の管理も問題だが、この子たちの行動にも問題がある。偏った記事には感心しないぞ。いえいえ、あくまで読者のニーズに応えているだけですから。God. Niall and Dorothy at least report things truthfully. My first impression that she is not going to report things truthfully. それに今回は面白いゲストもいるみたいですし。Oh God. クロスベル警察の未来を背負う特務支援課初めての She already knows. For the love of. しかし力及ばず、いつもと同じように遊撃士に手柄を奪われるのだった。Screw you! Bruh, she's already painting SSS as the ones who failed and had to rely on bracers. Technically not wrong, but we did do most of the heavy lifting. Not that I think she cares. God, I wish Niall was here. 未熟さを痛感した若者たちは果たしてこの先に待ち受ける数々の試練を乗り越えられるのか。She's giving me a headache. She's giving me a headache. 何を？おいおい、一体何だってんだ？マスコミの人間みたいですけど、どうやらクロスベルタイムズの記者の人みたいね。彼らに関しても決めつけはあまり感心しない。一応この子たちを最初に助けたのは彼らだ。At least Arios acknowledges this. Arios actually does acknowledge that we saved the kids first, regardless of the fact that we screwed up later. ま、爪は甘かったようだな。Yeah. あらら、やっぱりそうなんだ。ま、記事でいろいろ書くと思うけど、あんまり気にしないでね。お姉さんからのエールだと思って、これからも頑張ってちょうだい。Screw you! それでアリオスさん、一度独占インタビューですね。それに関しても前に断っているはずだが。
なんでしょう。俺たちのことをピエロに仕立てようって腹みてえだが、結構好みのお姉さんだけどちょいと癖がありそうだな。そんな問題じゃないでしょ。それでロイド、どうするの？ああ、セルゲイ課長が出した課題はクリアしたし、一旦警察本部に戻ろう。子供たちの件についてもきちんと報告しないと。これはさっきもらった戦術オーブメント。Then they all leave. Lloyd and the gang is about to go and report at HQ, but then it seems that Lloyd is getting a call on the tactical augment. もしかして通信が入ってきているのか？ええ、そうみたいですね。そこの赤いボタンを押せば通信モードに切り替わります。ああ、これか。ロイド・バニングスです。セルゲイ課長ですか？ロイドさん、私です。先ほど受付でお会いした。Seems like it's friend calling. さっきの一体どうしたんですか？それがですね、急いで警察本部に戻ってきていただけますか？ Oh no, that does not sound good. なんでも副局長がお呼びみたいで。Oh boy. She says that we should return to HQ as soon as possible. Apparently the vice commissioner wants to talk to us. 副局長？まったく、一体何のつもりだね。任務に関係ないことに首を突っ込んだ挙句。Ah, yes, by your logic, we were supposed to just leave those kids to just be devoured by the monsters. That would definitely make the police look even better, especially if the Bracers and Grace somehow knew that we were already involved in the Geofront thing. If it was revealed that that at the same time that we were on a mission in Geofront, the kids got eaten by slimes, then the police would be completely screwed. You think things through, no? We got the best possible result, regardless of Arius's involvement. Cut to Vice Commissioner's office, and he's screaming at us. Idiot. We did the best we could to preserve both the police's dignity and save the civs. I already don't like this guy. アリオス・マクレイに手柄を持っていかれて。That's what you worry about? Oh, if we're so incompetent, go do it yourself. Oh, but wait, you're sitting in the office. I'm not even gonna comment on the fact that you look like a monkey. Oh, I just did, but... He both acts and looks like a monkey, to no offense to the
No offense to the monkeys. おまけにそれをクロスベルタイムズにすっぱ抜かれてしまうとは。 That's what you care about? We saved 2 kids. We saved 2 kids. Regardless of whether the glory was our glory being stolen by Arios or not, we saved 2 kids. And what you care about is the police's reputation, which is already shit. Ah. Yeah. Okay. Sure. いや、ですが。うるさい。言い訳無用だ。まったく。だから私は新部署設立など反対だったのだ。As 忌々しいセルゲイのやつが交換条件を持ちかけなければこんなことには。This guy seems like he has never worked outside of his office. It also seems like Sergei's SSS plan had so many conditions that even Pierre, who was against it, had to allow it. 君たちには関係ない。 Of course it doesn't. いや、そうだな。部下が一人もいなくなれば、あの疫病神だって動きようが。Oh God. This monkey. This humanoid monkey. This humanoid monkey only seems to care about his reputation, as well as how to screw Sergei over. 君たち、悪いことは言わない。特務支援課への配属を一両日中に辞退したまえ。Screw you. おいおい、どういうことっすか？意味不明です。どういうこともそのままの意味だ。No. どうせ半年も持たない部署だ。絶対に出世の役には立たないぞ。Of course, you can see what he cares. He doesn't care about the people. He only cares about his own career. それどころか、問題に巻き込まれて経歴を汚す可能性もある。Screw you. バカバカしいとは思わないかね。ロイド君は捜査官志望だったか？ならば捜査課のどこかに回そう。他の者もそれぞれ適正に合った新しい配属先を用意しておく。なーに、悪いようにはしない。一晩じっくり考えてみたまえ。I do not like that guy at all. やれやれ、なんか妙なことになったな。しかし配属を辞退しろと言ったって。どうやら警察内部でもいろいろとあるみたいね。噂程度には聞いていたけど。そうですね。これでは約束が違います。あら、約束って？いえ、こちらのことです。Seems like Tio was promised something. それよりも、セルゲイ課長はどちらにいるんでしょう？そういやそうだぜ。課題を出すだけ出しておいて出迎えもなしってのはどういうことだ。代わりに嫌味な副局長ってのにネチネチ絡まれちまうし。Randy has a way with words and I love it. なんだよロイド、元気ないじゃないか。配属を辞退しろっていうのがそんなにショックだったの？ああ、
いや、なんだか思ってた場所と随分違っていたからさ。おお、新人ども災難だったみてえだな。あなた方はどの番だ？捜査二課に所属している。Well, the team is pondering over the humanoid monkeys' words. Some other guys walk over. Donovan, Chief Inspector of 2nd Investigative Division. 同じくニカのレイモンドだよ。 And Raymond from the same division. へえ、噂には聞いてたけど、こんな小さな子までいるのか。もう I love Theo. Theo is based. はじめまして、ロイド・バニンクスです。エリー・マクダイルです。ランディ・ゴルランド。おお、ようこそクロスベル警察へ。そっか、オメガの警部？いや、なんでもね。しかしセルゲイのやつも無茶なこと考えやがるぜ。こんな新人どもばかり集めて市民どもの人気取りだな。え、それはなんだ？まずいこと言っちまったか？いやー、しかし君たちも貧乏くじを引いちゃったよね。大変そうな割には報われなさそうだし、僕だったら辞退してるだろうな。おめえはもうちょっと根性入れた方がいいじゃねえか。今からでもセルゲイのところに預けてってもいいんだぞ。やだな、警部。勘弁してくださいよ。ま、大変だとは思うが、セルゲイに付き合うかどうか一応考えてみてやってくれ。ただ無理はすんなよ。なんだったらまとめて2課で引き取ってもいいからな。どうも。それじゃ頑張ってね。あ、エリーちゃんだっけ？今度 Oh, 一緒に what the 食事でも love どうだ of. い？ Raymond is a playboy of sorts. He just tried to pick up Ellie. 実はいいレストランを見つけて。ほら、とっとと行くぞ。あいだ、単なる社交辞令ですってば。 That's not how that works. That's certainly a first day on the job. なんだか知らんが散々な言われようだったな。貧乏くじはともかく大変そうなのは嫌かも。とにかく課長本人から詳細を聞いてみないと。受付で聞けばどこにいるかわかるかしら。なあ、もしもし。おお、狐の小言とHe 嫌味 knew. は He knew. なかなかうんざりするだろう。ええ、それはもう。Even Lloyd. じゃなくて、一体どこにいるんですか？ Even Lloyd almost went with the flow. Interrogating cold Lloyd. Seems like he knew that Pierre is going to scream at us. 警察本部で待ってるって言ってたじゃないですか。ああ、お前らの荷物が届いたから引っ越し屋に立ち会ってたんだ。なかなか親切な上司だろう。荷物ってひょっとして寮ですか？ああ、詳しい話はそこで改めてしてやろう。待ってるからとっとと来い。それで？ああ、正確には寮じゃないぞ。え？正確にはクロスベル警察特務支援課分室ビルだ。Oh, we get our own building. That's already pretty good. Seems like we're getting our own building. Nice. そこの
と3階がお前たちの部屋になってる。Huh. Yep. ここはあの雑居ビルじゃないか。なんだ、ずいぶんボロい建物だな。あっちのデパートと比べると古ぼけて見えるっていうか。築30年取り壊し間近って感じです。 I mean, it's not that bad. 本当にここが特務支援課の分室なの？ああ、おう、遅かったな。セールゲイ課長。とっとと中に入れ。この特務支援課がどういった部署なのか、お前たちの疑問のすべてにちゃんと答えてやるからよ。市民の安全を第一に考え、さまざまな要望に応える部署。Got to the SSS building. Sergey fills us in on the situation. Seems like we're division that handles the requests of the public. そう、それが新たに設立された特務支援課の行動方針だ。市民の生活に密着できるよう、こんな街中に分室も用意された。Okay. なかなか合理的だろう。でもそれって完全に遊撃士協会の真似っていうか、ありていに言えばパクリですね。だよな。知っているかもしれんが、現在このクロスベルにおいて遊撃士協会の評判は大したもんだ。永久遊撃士アリウス・マクレイン。風の牽制なんて呼ばれているあの男に加えて、かなりの実力者がクロスベル支部に常駐している。Okay. それが警察のお偉方にとって何を意味するかわかるか？それは警察とギルドとの比較評価と組織としての問題点の指摘、さらには自治州政府への批判につながっているんですね。なるほど。要はギルドの株を何とか奪って人気取りをしようって腹なわけだ。Guess we're working in the same area as the guild to actually get some trust back in police. なんか露骨ですね。ぶっちゃけて言うとお前らの指摘する通りだ。だが警察の基本理念は治安維持と自治州法の遵守。市民へのサービスってのは本来二の次ではあるわけだ。だからこそ警察内部ではそうした人気取りを快く思わない声も多くてな。便利屋だの、偽遊撃士だの、猿回しの猿だの。I mean, the only monkey that I've seen so far is Pierre, but we don't talk about that. 早くも散々な陰口を叩かれてるってわけだ。Lloyd's reaction is understandable. なるほど。いろいろと合点がいきました。やれやれ。そんな部署で俺たちを働かせようってか？正直、想定外ですね。そうせぐな。聞いているかもしれんが、配属を辞退することは可能だ。正式に配属された場合、やってもらう仕事は様々だ。今日みたいな魔獣退治の仕事なんかも入ってくるし、落とし物探しや本部の手伝いなど細かい雑用も入ってくるだろう。I mean, that's fine. その気がない人間に務まるとはとても思えんかな。 At least from my perspective. I don't think 一晩考える時間をやろう。I don't think Lloyd would care that much either. Randy probably just wants time to chill. Ellie, no idea. Tio,
you also no idea? 配属を辞退した場合、他の部署に配属されることになるが、今ならデメリットはない。すべてはお前たち次第というわけだ。なんだかとんでもない場所に回されたみたいだな。He also tells us that we have the right to decline the assignment, and there will be no demerits. Mm-hmm. 遊撃士の真似事か。そんなことをするために警察に入ったんじゃないんだけど。兄貴が所属してたのは確か捜査一課だったよな。Lloyd, later. Lloyd alone. He's looking at the picture again. Apparently, guy was signed to the first division. 大事件や政治的国際的な案件を一手に引き受けるエリート集団。An elite unit that solves big things. やっぱり遠すぎるよな。他のみんなはどうするつもりなんだろう。あの3人警察学校も出てないみたいだし、いろいろ訳ありみたいだったけど、ちょっと話を聞いてみるか。Okay, let's see the chat. I guess I could shove. Okay, this needs some adjustment. I'll adjust this and then we can do things. This goes here. This goes roughly here, I guess. And then we... That does cover the status button, but... Actually... I guess the compass is not that important. We'll just keep it there then. The mouse actually wiggles. Anyway. Anyway, quick break. Quick break and then we'll... I'm not sure if I can finish the prologue, but... if we can get to a free roam pod, that's going to be good enough, because then I can access Geofront later and grind, because grinding is going to be important. I can already see that. Because I lost... I almost got entirely KO'd in the... in a normal mob battle just because the mobs had AoE. The mosquitoes, that is. So, yeah. Anyway, be back in like 10 minutes, give or take. I also need to raise the text, I'll do that just now.
Okay, back. He decides to go and ask the others about their thoughts on the situation. Let's see. ここはランディの部屋だったな。さっきまで物を動かすような音が聞こえてきたけど。誰だ？ロイドだけど、ちょっといいかな。ああ、いいぞ。遠慮なく入ってこいよ。それじゃ。Oh, he's definitely staying. He's already completely unpacked. あ、ようこそ俺様の城へ。Randy's room is next to Lloyd's. He seems to be staying in SSS. He's completely settled in. お前さんの方も荷ほどきは終わったのか？いや、まだだけど、どうやらランディはもう結論が出てるみたいだな。ああ、配属を辞退するって話か。まあ、デスクワークは少なそうだし、気楽そうなのも性に合っている。職場と住む場所が一緒なのも楽で良さそうだし、このまま厄介になるつもりだぜ。そうか。お前の方はさすがに迷ってるみたいだな。せっかく取った捜査官の資格を無駄にしたくないってところか。それもあるけどね。それ以上に目指している目標から遠ざかっていきそうな気がして。Who is that on the poster? 目指している目標？いやまあ、大したことじゃないんだ。そういえば、ランディはどういう経緯でここに配属されたんだ？Lloyd asks Randy about how he got here in the first place. 俺たちより年上だけど、警察学校は出てないんだよな。ああ、その通りだが、俺がここに配属された経緯ね。本当に聞きたい？ああ、差し支えなければだけど。そこまで言うなら、実はな、女絡みのトラブルだ。Randy says that he got in trouble with ladies at his last workplace. いやー、前の職場で複数手を出したのがバレてさ。Excuse me? 危うくクビになりかけたところをおっさんに拾ってもらったんだよ。これもエイドスのお導きってところかね。He says that he was he was flirting too much, and then Sergei picked him up. ランディの前の職場って？ああ、クロスベル警備隊さ。And his last workplace was CGF. 帝国方面にベルガード門ってあるだろう。あっちの方に詰めていたんだ。More specifically at Belgard Gate, the fortress facing the Empire. 警備隊。そういうことか。道理であんなハルバードを自由自在に振り回せるわけだ。まあ、国境付近の詰め所あたりじゃ訓練とパトロールくらいしかやることがなかったからな。その点、クロスベル市勤務なら歓楽街とかにも行きたい放題だ。Of course. いや、マジで警備隊を辞めて正解だったぜ。
Olivier and Lecter would get along with him so well. まあ気持ちはわかるけど。おっと、気が合うじゃない。いやさ、実は何軒か色っぽい姉ちゃんたちがいる店を見つけているんだよ。Father lover. 正式にお仲間になったら一緒に遊びに繰り出そうぜ。お嬢は堅そうだし、お子様もお呼びじゃないし、男同士の付き合いってやつだ。わかった。考えておくよ。Honestly, from this angle, I can't exactly see. Is there anything else to interact with? Oh, Sergey. Okay. The kitchen. That seems like, if I had to guess, that doesn't look like any kind of a cupboard. It's probably a server or something related to Orbotech. Given that we already have basically phones, I wouldn't be surprised if that's a smaller version of what Capel was. This is 確かエリーの部屋だったな。まだ寝てないといいけど。どなたですか？ロイドだけど、今ちょっといいかな。別にいいわよ。鍵は開いてるから入ってきて。それじゃ。Oh, she's also settled in. どうぞ。なんとか片付けが終わってよかったわ。Ellie's on the first room on the left. She also seems settled in. そこに座ってくれる？今紅茶でも入れるから。いや、お構いなく。しかしエリーももう結論は出ているみたいだな。ああ、少し迷ったんだけど、ここで頑張ることに決めたわ。そうか。あなたの方はさすがに迷っているみたいね。でも無理もないと思うわ。この特務支援課だけど、正直無理がありすぎるもの。無理がある？話を聞く限り、いろんなしがらみや打算によってできた部署でしょ。Okay. 組織としての合理性に欠けるし、目的も今一つはっきりしていない。これで成果が上がらなければ、予算の都合で本当になくなる可能性が高いんじゃないかしら。まあ普通に考えればそうだよな。でもそこまで分かって、どうしてエリーは残るんだ？何か理由でもあるのか？そうね、いろいろな歪みを観察するには割と良さそうな場所だから。なんちゃって。多分私はずっと警察に勤め続けることはないと思うの。そういう意味ではここが出世コースから外れてもあんまり関係がないから。She says that not planning to stay on in the police force forever, so it's fine. She also mentioned
something about finding the truth and whatnot. Hmm. そうなのか。確かエリーは警察学校には行ってなかったんだよな。どういう経緯で警察に？ありていに言うと社会勉強ね。ちなみに入る時の試験は筆記と射撃だったんだけど、どちらも満点だったから断りきれなかったみたいね。Oh boy, that's strong. なんか聞けば聞くほど俺の場合とは違うような。あら、あなただって新人で捜査官資格を取ったのは珍しいんじゃないかしら。やっぱり事情があるんでしょ。それはここから先は正式な同僚になってからの方が良さそうね。ああ、そうだな。悪い、気を使わせたみたいだ。いえいえ。でも私個人の意見で言えばあなたがいてくれた方が嬉しいかな。まあお互い新米だからまだまだなところもあったけど、今日だって慣れない状況でもリーダーとして頑張ってくれたし、指示も的確だったから私も安心してサポートできたもの。そう言ってくれると助かるよ。ありがとう。話に付き合ってくれて、あとは自分なりに考えてみる。そうね。おやすみなさい、ロイド。おやすみ、エリ。Tia does not seem to be in her room. Boom, boom, ba, ba, bum, boom, boom, bum. Let's see. Diary. She thinks that Lloyd is a good leader. Also, she's aware that she thinks that the SSS is a bit of a reach because it lacks guiding principles. Kinda like the basic principles of the guild or Growlsritter. Because those are the only notebooks that we actually saw that actually have the principles in them. Is she on the roof? Question mark? Huh. No voice? Probably not. Cat? Why is the cat looking green? Meow. What does that say? A
I should probably copy the cat thing externally, just so that I can reference that quickly. Cat dictionary. That is in FC, I believe. Now, okay. Let's just copy this, paste that this. Now, who are you? Okay, that's fair. That's probably accurate. Went up to the roof. Met a cat. Oh. Ah, we also... Cat. Theo's room seems to have some cat-related furniture. Well, furniture. Decorations. Cute. Let's see. Can I find her? Let's see. Found Theo. Theo? 何やってるんだ? Found Theo downstairs. Domo, Lloyd さん。見ての通り、端末のチェックをしていました。端末って、あ、それのことか。So I guess that was the actual computer ZCF の thing. カペルシステムを財団で改良した汎用端末です。That was a guess. That was a guess. Huh. I guess I was right. Guess it's one thing. I'm not saying that I haven't played this before, but I have played. The last time I've played this was like. The translation for the next game was partially machine translated. That's how old it was. So I barely remember any of the specifics. Anyway. She's dealing with the terminal computer thing. 警察本部から動力ネットワークを通じて情報を受け取ることが可能です。According to her, it's based on CAPL, and with it we're going to be able to receive information and stuff from CPDHQ. ちょっと待て。いきなりわけがわかんないぞ。ロイドさんは動力ネットワーク計画についてどこまでご存知ですか？動力ネットワーク、雑誌の記事でたまに見るけど、ちゃんと理解はしていないな。確かエプスタイン財団が提唱してるとかなんとか。元はエプスタイン財団とツァイス中央工房が共同してスタートさせたプロジェクトです。今では主に財団によって進められていますが、その大規模な試験運用が現在このクロスベル市で進められているんです。According to Theo, the large-scale testing phase of Global Network project
is happening is happening in Crossbell right now? まあこれもその一環ですね。よくわからないけど、結局のところどういうことをする計画なんだ？ Well, according to what we saw in one of the doors in the third world piece. 要するに旧来の通信機を発展させた技術ということです。単に会話のやり取りをするだけでなく、演算能力を持った端末同士を結んで効率的な情報ネットワークを構築する。わかりやすく言うとそんなところです。全然わかりやすくないんだが、要するに警察内部の連絡や指揮系統を効率化する装置ってところか。 Well, Lloyd, you just said that you barely understood anything, but in a nutshell, you just explained what it is. まあこの端末については間違いではないです。 Sure, the scale might be a bit bigger. 私の専門ではありませんが、端末の操作くらいはできますし、今後のことを考えると一応チェックしておこうかと。そうか。その様子だとティオは配属を辞退するなんて考えてもいないみたいだな。いや、そもそも財団から出向したって話だけど、無理やり働かされてるとかそういうわけじゃないんだよな。 Lloyd. まさか本当にそうなのか？どんな事情があってもそんなの我慢したらダメだぞ。Lloyd, please stop. Let her speak. 俺でよかったらいくらでも力を貸す。落ち着いてください。Yeah, let her speak, Lloyd, please. 別に強制されて働いているんじゃありません。それどころか今回の出向は、むしろ私がわがままを言わせてもらった結果です。He says that her being transferred here is part of her own request. 私は私でここにいる理由がある。つまりはそういうことです。ロイドさんは人の心配をする前に自分の心配をするべきでは？ああそうだな。ごめんな、差し出がましいことを言って。いえ、ただあんまりお人よしなのは捜査官としてはどうかと。She's so straightforward and sassy. I love it. 遊撃士と違って人を疑うこともしなくてはいけない仕事ですよね。言いたいところをついてくるな。 And that's why we love her. やっぱり俺ってまだまだアマちゃんなのかな。警察学校の訓練で徹底的に自分を鍛えたつもりだったけど、でも確かにそれだけじゃ捜査官は務まらないだろうし。ティオ？端末のチェックは一通り終わりました。明日動力ケーブルの接続工事があるようなので今日は早めに休みます。そうか、おやすみ。ゆっくり休んでくれよ。はい、それではおやすみなさい。3人ともちゃんと自分のやるべきことを考えているみたいだな。迷っているのは俺だけか。ダメだ、なんだか煮詰まってきた。少し外に出て風に当たるか。ベルハイム。そっか、ここから見えるのか。今はもう別の人が入ってるんだよな。セシル姉の実家はさすがに残ってるだろうけど。そうだ、おばさんたちにも後で挨拶しておかないと。
あれから3年。おじさん家で厄介になった後、警察学校に入ってがむしゃらに勉強と訓練をして捜査官の資格も取ったけど、結局俺は捜査官になって何がしたかったんだ。Hmm. おーい Oh. She then leaves and goes to sleep. Probably. Goes back to her room. Lloyd then goes out for fresh air. While pondering about the SSS stuff, the kids we saved up here. いや、探しちゃったぜ。警察に行ったんだけど、兄ちゃんたちはいないって言うじゃんか。それでこの場所を教えてもらったんです。ここが支援課ってところでいいんですよね。Yeah. ああ、そうだけど、どうしてわざわざ。ちゃんとお礼を言ってなかったと思ってさ。Aw, they're actually thankful. お兄さんたちがいなかったら、多分僕たち2人とも大怪我をしてたと思います。Okay, they're not that bad. だからもう一度お礼を言おうって。Huh. そっか。Seems like they came over to thank us. Thank us for saving them. 2人ともありがとな。こんな時間に訪ねてきてくれて。まあ、アリオスさんと比べたらかなり頼りなかったけど。Oh, can you just, for the love of... 警察のおまわりにしたらなかなか見どころあると思うぜ。Okay, fair. Compared to Peter, yes, we are much better compared to that humanoid monkey. 実力不足はこれから頑張ればいいんじゃね。ちょっとデュー、お礼を言いに来たのになんだか偉そうだよ。そうだな。これから精進すればいいか。そうだ、2人ともどこら辺に住んでるんだ。よかったら送っていくよ。ああ、平気。西通りだからすぐ近くだしさ。僕は住宅街の方だけど平気です。お姉さんたちにもよろしく伝えといてください。ああ、伝えておくよ。2人とも気をつけて帰るよ。それじゃあさようなら。I guess that's probably going to help Lloyd decide. 俺も単純だな。あんなお礼一つでこんなに気分が晴れるなんて。要は自分自身の気持ちの持ち方次第か。いいかロイド、男だったら目の前のものに体当たりでぶつかってみろ。てめえの心でてめえだけの真実をつかみ取ってやるんだよ。そうすりゃてめえが何をしたいか見えてくるはずだ。まずはぶつかってみないと何もわからないか。通信機のベル。はい、こちらクロスベル警察特務支援課。ロイド？その声はロイドね。Then they leave. Lloyd has a flashback to Guy saying some encouraging things. Then he enters the
building again and gets a and the SS and the building phone then gets a call. Lloyd answers. Seems like it's, let's see. No, Cecile ねえか? It is her. Cecile. I'll need to figure out how to pronounce her name by the next stream. 警察の方に連絡したらこちらの番号を教えてくれたの。特務支援課だったかしら。そういう部署に配属になったのね。いや、まだ正式じゃないけどさ。それよりもごめん。本当はすぐにでもセシル姉に挨拶しに行きたかったんだけど。気にしないで。私の方こそあなたを駅まで出迎えるべきだったのに。それこそ気にしないでよ。仕事忙しいんだろ。休暇が取れた時でもいいからさ。ロイドが冷たい。せっかく3年ぶりに再会するお姉ちゃんに対してなんてそっけないのかしら。ああ、もうなんとか時間を作るからさ。それとおばさんたちには明日にでも挨拶しに行くよ。そうね。お母さんたちもロイドのことをすごく心配してたから。でも嬉しいな。やっとクロスベルに帰ってきたのね。うん、ただいま。セシルね。おかえりなさい、ロイド。I'm not sure that's a conversation you should be having over a public line, but sure. That's just me speaking. 返事を聞かせてもらおうか。俺は問題なし。このまま厄介になりますよ。っていうか、俺を警察本部に引っ張ったのはあんたでしょうが。なんなら一家あたりに推薦したっていいんだぞ。連中もお前の戦闘力なら欲しがるかもしれねえしな。うげえ、ごめん被りますよ。警備隊暮らしならまだしもギスギスしたところはちょっとね。エリーの方はどうだ？私もこのままこちらでお世話になります、セルゲイ課長。改めてよろしくお願いします。ま、お前に関しては俺も予想外だったけどな。本部のお偉いさんはこの課を安全な雑用係と思って推薦してきたんだろうが、当然そんな甘いもんじゃないのは覚悟してるだろうな。ええ、それはもう密度の濃い仕事ができるのを今から期待しています。上等だ。ティオはまあ聞くまでもないが。ええ、最初からそういう約束でしたし、それより今日の午後動力ケーブルの配線工事があるそうです。端末のセッティングは私に任せてもらっても？ああ、元よりそのつもりだ。さてと、そんじゃあ残るはお前だけか。ロイド・バニングス、警察学校のカリキュラムを座学、訓練ともに優秀な成績で終了。そのまま捜査官試験に挑戦し、見事これに合格した。正直うちには不釣り合いなくらいまっとうすぎる人材だ。お前ならどの課に行ってもそれなりにやっていけるだろう。うちが手放したら引き取りたいって話もいくつか来てるしな。迷う余地はないんじゃねえか？いいえ、いろいろ考えた上で決めました、セルゲイ課長。これからよろしくお願いします。 Here we go. ロイド、なんだよ、つまらんな。もう少し悩みまくるのを期待してたんだがよ。Sergey, please. ですね。まあいい。今日一日は全員休暇という形にしてやる。地獄のように忙しくなる前の最後の休暇だと思っておけ。ああ、ティオ、端末のセットだけは頼んだぞ。おっと、改めてロイド・バニングス、はい。エリー・マクダエル、はい。ランディ・オルランド、ティオ・フラトー、はい。本日丸900をもって以上4名の配属を承認した。ようこそ
特務支援課へバラエティ豊かな仕事を山ほど回してやるから楽しみにしてるといい。 And here we go. 1K mirror. That's quite a bit of mirror. Yeah. 天にまします我らがエイドスよ。御身のもとへ向かう魂のため、天の門を開きたまわらんことを。The next day, Sergei's office. Everyone accepts their assignment. 信じられないぜ。あの元気の塊みたいだったやつが。Oh. Then we have a flashback of what seems to be Guy's funeral? Question mark. F to pay respects. 可愛い恋人もいて、そろそろ結婚かと思ってたのに。Oh God. どうしてこんなことに。くそ、警察は何をやってるんだ。身内が殺されたんだろ。また迷宮入りにするつもりかよ。確かご両親は亡くされてるのよね。弟さんどうするのかしら。大丈夫？ロイド。無理したらダメよ。あまり寝ていないでしょ。セシル姉こそいろいろ手伝ってもらってごめん。本当なら俺が一人で片付けなきゃいけなかったのに。水臭いことを言わないで。家族同然の付き合いじゃない。それにガイさんのことは私にとっても。Guy was fiancé. セシルね。ごめんね。一番辛いのはロイドなのに。これから大変だと思うけど遠慮なく頼ってちょうだいね。あなたが独り立ちするまでちゃんと見守らせてもらうから。We're starting the prologue with the Presso peak. Lloyd then leaves some flowers at Guy's grave. 我ながらガキだったんだな。素直に頼ればよかったのに。変な意地を張ったりして。兄貴、ただいま。今まで顔を見せなくてごめん。少し意地を張ってたみたいだ。でも俺帰ってきたから。兄貴と同じ捜査官としてクロスベルに戻ってきたから。一人前には程遠いし、なんか変な部署に配属されちゃったけど、まあなんとか頑張るから、せいぜい見守っててくれよな。さて、改めて今日から初仕事というわけだが、まあ何はともあれ改めて説明を補足しておこう。Later, at the SSS building, seems like it's time for our first job. ロイド、捜査手帳を出せ。はい。警察門が入った黒手帳か。なんだかそれっぽい感じだよな。確か警察官としての身分証明にもなるんですよね。ああ、その他にもいろんな注意や説明事項をまとめている。戦術オーブメントの説明なんかも載ってるから参考にするといい。だがこいつの最大の目的は捜査状況の記録と確認にある。
捜査状況？ロイド、説明しろ。はい。警察学校で習ったところだな。警察の規則ではどんな捜査任務にも記録をつけることになっているんだ。捜査任務を受けてからそれを進めている間の状況をこの捜査手帳にメモしていく。それをもとに報告が行われるし、勤務査定や特別手当も決定する。だからなるべく細かく簡潔にメモする必要があるってわけさ。なるほど、合理的ね。うえ、結構めんどくさそうだな。ま、基本はそんなところだ。しかしこの特務支援課ではちょっと状況が違ってくる。正規の捜査任務以外にも支援要請ってのがあるからな。ティオ、用意を頼む。はい。皆さん、こちらへ。ああ、おとといの。確か動力ネットワークにつながっている端末だったかしら。はい。昨日のうちにセッティングしました。基本常時起動したままでログオンするとこの画面になります。なんか文字が出てきたな。ここにその支援要請が。ああ、正規の任務以外の各方面からの依頼が届けられる。市民や観光客からの頼み事、クロスベル市からの協力要請など様々な依頼が考えられるだろう。必ずしもやる必要はないが、放っておけば遊撃士あたりに片付けられてしまう内容ではある。なるほどな。遊撃士協会への高い評価を少しでもこちらに持ってくる。つまりそういうことですね。ま、ビビたるもんだろうがな。それ以外にも本部が忙しい時に手伝いに借り出されることもあるだろう。市内の巡回パトロールとか、どうでもいいデスクワークとかな。マジかよ。ま、それはともかく、もう支援要請はこの端末に来ているんですか？おっと、それじゃ自分で確認してみろ。確認した支援要請は捜査手帳にメモしておけよ。了解です。なんだ、どっちかというと業務連絡の類みてえだな。とりあえず警察本部に行っていろいろ説明を受ければいいのか？ああ、そうみたいだ。でも動力ネットワークか。通信機と違って声以外に画像や文字情報も送れるのね。話には聞いていたけど、確かにいろいろ応用できそうかも。現在クロスベルでは様々な試験運用が行われています。警察に導入されたこのシステムもその一環ですね。ま、ギルドでも同じ技術を試験的に導入したって話だがな。概要はそんなところだ。早速お前たちにはそこに来ている支援要請を達成してきてもらおうか。了解しました。その後は何をすればいいんでしょうか？好きにしろと言いたいところだが、本部での説明の後、正式な支援要請が何件か入ってくるはずだ。そうだな。最初だし本部への手前もあるから一つくらいはこなしておけ。そうすりゃそこまで嫌味を言われることはねえだろう。そういう問題なのか。それとロイド、ついでに街案内でもしてやれ。街案内ですか？これから自分たちが守る街がどういった場所なのか、一通りその目で確かめてこい。 The Cassius logic. そうそう、出てすぐのところにある武器紹介とオーバルストアだけは訪ねておけよ。警察官としてやっていくなら今後とも世話になるはずだ。なるほど、了解です。俺は大抵そこの部屋にいるが、
昼寝やら雑誌を読むので忙しい。Really? You just really said that in front of their face. あんまり当てにしないで、なるべく自分たちで解決しろ。そんじゃあな。ちょっと。おいおい、いい加減なおっさんだな。はあ、大丈夫なのかしら。先行き不安ですね。まあとにかく俺たちの初仕事だ。一通り市内を回りながら支援要請を片付けよう。最初だから焦っても仕方ない。確実にやって感じをつかんでいこう。ええ、了解です。そんじゃま、行きますか。I'm probably gonna end stream now, even though this is inconvenient. Purely because if I do it now, I won't be able to grind, which is something that I would want to do, but we will deal with that when we get to it. Honestly, at this current pace, I was not dealing with a single NPC dialogue, and it's still 4 hours, so honestly this might be a long one. This might be a very long one. Regardless, that is going to be it for this stream, and we're actually starting 0 now. That's good. Only like 7 games to go, 8 if we include this one or something. By the time I get to the latest game, there's going to be like 2 more new games out. Well, more games for me to play. Anyway, whoever is going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed some of the prologue shenanigans, and see you in the next stream, which probably is going to be Hacker 9, and after that I think I'm going to play something else, and then we're going to get back into 0 ? Question mark, question mark, question mark. Anyway, adios.